Aduh, gimana nih buat acara nyanyi lebaran masa kagak ada baju? Baju banyak-banyak. Itu yang warnanya pink bagus tuh. Mana ini? Ya. Nah. Nah, lu lihat. Masa gue nyanyi pakai piyama? Lah bagus. Aja lu. Ampar-amparan. Yaudah deh, Win, kita beli aja dah. Jangan beli. Lebih bagus kan lu calon artis TOP BGT. Waduh. Bagaimana kalau lu ngejahit biar lebih keren? Exactly. Ngerti gak lu? Ngerti? Pemain Cina kan Jet Li. Betul. Terus bagaimana? Gimana kalau sekarang kita langsung aja ke butiknya si Raffi beli bahan? Wow, apa? Ngarah. Ngarah apaan sih ya? Tuh, cie, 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 Lu mah gitu sih kan malu anak perawan. Mah, dah. Ya, kita beli aja. Hah? Jahit. Jahit.